Vámonos a Las Vegas de nuevo, señores, con mi querida Yelena Solano, que pudo hablar con algunas de las celebridades que están llegando a esa gran ciudad para celebrar la gran noche de los Latin Grammy. Y se encontró con Alexis y Fido y con gente de zona. Vamos a ver qué le dijeron. Adelante, Yelena. ¡Yelena! Chicas, estoy sumamente feliz. Estoy aquí en los Latin Grammy, o bueno, rumbo a los Latin Grammy, señores, exactamente en el aeropuerto McCarran, dándole la bienvenida, obviamente, a los artistas invitados y nominados que vienen para estos prestigiosos premios. Y ya los vuelos, en vez de estar retrasados, han sido como que adelantados, no sé, pero definitivamente pudimos hablar con nuestros queridos chicos de gente de zona. Vean ustedes lo que pasó, porque aparte de ellos también estuvieron Alexis y Fido. Ya comenzaron a llegar los famosos por este aeropuerto, invitados y nominados a los Latin Grammy. Y por aquí vimos a nuestros grandes amigos de gente de zona. Fuimos los primeros porque el evento se demora, pero es que tenemos trabajo. Llegamos primero porque tenemos que hacer varias cosas. El bultito no podía quedar. No, ya me habían avisado que tú estabas aquí. ¿De dónde vinieron ustedes? ¿De Miami? ¿De Venimos de Miami, 5 horas y el avión incomodísimo, no te voy a engañar, y nada más me dieron agua. Sí, es que no nos alcanza todavía para un avión privado. Se lo pedí a Mar, pero no me lo prestó. Tampoco. Y tenemos muchas cosas importantes que celebrar, ¿no? Y estamos súper contentos con eso. Y hay mucha gente con nominaciones, gente de Cuba con nominaciones. También se van a encontrar los que no se caen bien, ¿entendés? Y los que se caen mal van a encontrarse. Pero me dijeron que hay una sorpresita. También estamos, bueno, ya lo de los Grammy, y también tenemos un concierto aquí de gente de zona el día 19 en Soundtown. Unos quienes también llegaron muy sonrientes fueron el dúo Alexis y Fido, quienes también esperan ganarse un premio. Estamos bien contentos, la nominación es como mejor interpretación urbana, fusión en los Latin Grammy y vamos a estar presentándonos con Fonseca en tarima. Esperemos que este año rompamos con la maldición, ¿verdad? Pero ya escribieron un papelito lo que van a decir, se lo memorizaron. Eso es mala suerte, yo creo que escribir, yo creo que es mala suerte porque ya estás anticipando algo que todavía no ha ocurrido y yo creo que eso trae mala suerte. Es como cuando ves a la novia antes de casarte. Nuestro querido cantante dominicano Johnny Ventura, quien acaba de venir de gira por Europa, llegó con toda su familia y se puso a bailar merengue conmigo en pleno aeropuerto, ya que tiene varias razones para estar contento. La primera es que tú sabes que como miembro del board directivo tengo que llegar a tiempo para participar en los trabajos internos. A partir de ahí, pues empezar a ensayar porque vamos a cantar junto a Mili en el tributo a Marc Anthony, con muchísimo placer, con mucho entusiasmo. La República Dominicana va a estar presente en ese tributo. Y luego a esperar y amarrar los dedos a ver si las dos nominaciones que tenemos las llevamos.